Kmal ungil sils el eko er kemiu el rokui, e kom kmal mesa el mle tune in er a TMC, e ngak a ngklek a Willow Ngirengkoi. Me aika kid a kuk mo meang el chais el ngar er a TMC a kuk mo sebecham el otobed er chelecha el sils. Me a kot el meang el chais a meang el chais er a Ministry of Justice. Se er a March 10, 2023, e a Bureau of Public Safety me a Obis er a Vice President, Ministry of Justice, a uluuchais el uase a Director Akwon a mla mo merek el director. According el mo er a ikel sources er kemam, e te ouchais el uase kmal betok a telemall er a chelsel a blil a bulis, e ng kirel ngar er ngii a chad el accountable er aike kid el telemall, e ngike el accountable er ngii a ngike el kot el merreder er a Bureau of Public Safety. A dirrek el ta er a meang el chais er a Ministry of Justice, a te mla tutkii a beches el Deputy Director, el ngii a Mister Richard Ngiraterang. A Richard Ngiraterang a dirrek el mle former el Chief er a Corrections, el mla lmuut el mo er a blil a bulis, el mla mo Deputy Director er a Bureau of Public Safety. Dirrek el ta er a meang el chais er a Ministry of Justice, a se er a March 9, 2023, e sel 29th Police Academy, tirke el 11 cadets el tir a mle join er ngii a mle graduate. E a during er a chelsel sel ceremony, e te mlo recognize er tirke el cadets el mle achieve a kmal ungil el ureor er a lengar er a chelsel academy, me a Cadet Mongami Riung me a Tamtereng a ngiluu a award for perfect attendance, Cadet Adachi me a Tamtereng a for academic excellence, Cadet Telei for outstanding leadership, Cadet Riung el Ngkel a ngiluu sel top physical fitness, e a Cadet Tamtereng a mlo er sel against all odds. Tirka el 11 el graduates a mla er ngii a Mister Adachi, Mister Castro, Mister Mongami, Mister Ngireungel, Mister Oligong, Mister Dial, Mister Riungel, Mister Suzuki, Mister Tamtereng, Mister Telei, me a Miss Kel. A Miss Kel a di mle chimo el redil el ngar er tia kid el 29th Police Academy. Me bo dodak e de congratulate er tirka el ngeleked el kuk mle join er tia el 29th Police Academy e mle graduate. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Anti-Human Trafficking Working Group. Se er a March 9, 2023, e tia el Anti-Human Trafficking Working Group a mle conduct er a Standard Operational Procedure Training el mo er a law enforcement. Tia el training a mo olengeseu er a law enforcement el mo sebechir el investigate a cases, e osisiu el taem e mo identify er a victims, e mo osiik a ikel referral programs el mo er a victims. Mla er ngii a re 25 el law enforcement officers el mle join er tia kid el training, el law enforcement officers er a Bureau of Public Safety, me a Bureau of Customs and Border Protections, Office of Labor Compliance, me a Ministry of Human Resource, Culture, Tourism and Development. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Ministry of Education. A rechad er a education a ouchais el uase mo merek a third quarter er a skuul, me chelecha el week e ng ngar er ngii sel domekedong er ngii el uase Cultural Awareness Week. A rechad er a beluu a kmal invited el mei er aika kid el activities er a rengalek er a skuul, e te mo olecholt a ikel tir a kuk siukang er kid a rechad er a Belau el tir a mesuub er a skuul. Ng dirrek el mo er ngii a debate el ngii a mo er ngii er a Monday, er a high school students a mong e te debate, me a rechad er a beluu a kmal ongtiall el mong e orrenges aika kid el kuk issues el tir a rengalek er a high school a mo raise. Ng dirrek el ngar er ngii a sports program el chad er a Taiwan a mo host er ngii, me ng omuchel er chelecha el third quarter, e a rechad er a Taiwan a mo start el mo er ngii a trainings el bo el give el mo er a elementary schools me a high schools. Ng dirrek el mo er ngii sel Iowa assessment el ngii a mo er ngii er a April. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Ministry of Human Resource, Culture, Tourism and Development. Ng ngar er ngii sel Palau Youth Policy el mla mo er ngii, me a rechad er tia kid el ministry a merael aika el bek el skuul el olsisechakl e mengedecheduch er a rengalek er aika el skuul el kirel tia kid el policy. Tia el policy a kmal loruul er ngii el mo focus er a mental health er a rengalek, alcohol abuse, me a bullying er a skuul. Tirkang a collaborate el obengkel a UNICEF, me a bek el bedengel a agencies, el olengeseu el mo sebechir el educate er a rengalek el kirel aika kid el issues er a mental health, me a alcohol abuse, me a bullying er a skuul. Dirrek el ngar er ngii aike el issues er se er a press conference er a last week, el chad er a media a mle raise, a ta er a issue el bla raise er ngii a rechad er a media a kirel a K9 unit. Te ouchais el uase a K9 unit er kid er a rechad er a Belau, aike el bilis er ngii a kmal ngar er a poor conditions, e kmal mekngit a health er tir. Er chelecha el taem e te mle chad er sel NEA, Narcotics Enforcement, a held accountable el mo er aika kid el bilis er ngii a ngar er a K9 unit, le ng tir a mle handle er ngii. Me ng tir a, they are held accountable, e mla mo er ngii a chad el mla mo mong el mo train aika kid el bilis, e hopefully e te mo sebechir el retrain, e recertify aika el bilis. Me a kuk ta er a meang el chais, a meang el chais el kirel ngike el chad er a Sina, el ngii a ultelechakl el uase ng mla er ngii a rechad el abduct er ngii. Se er a February 22, 2023, e a bechil ngka kid el 48 a rekil el chad er a Sina el Yan Chen a mle report el uase ng kikeder a lomekedong er a bechil, e di diak lemengai a dengua er ngii. A rebulis a mlo osiik er ngii, e miltik er a mlil park er a medal a Hanpa Building, e a bo lomes a CCTV er a rechad er a Division of Criminal Investigation, e te milsang el uase ng mla er ngii a blak el Mazda Tribute, el mla er ngii a reteru el chad el ngar er a chelsel, el tilurt aika kid el parking lot, e ngiluu a Mister Cheng. Te dirrek el mlo omes aika el CCTV, e mlo metik er ngii tia kid el mla el mlo er a Marina er a Ngetkib er a Irrai, el mlo park er a bita er a ship fishing vessel, e okor a uriul el mlo er ngii a Nissan X-Trail el ngii a mlo park er a bita er ngii. Me te omdasu el uaseng tirka kid el chad el ngar tia el mla er aika kid el mlai, a mlo telechakl el mle kidnap er ngii. A rechad er a blil a bulis a mle mirruul a investigation er tir e mo metik er a mechas er a ta er a tirka kid el buik el mla er a chelsel a mlai. E ngka kid el mechas er a Mister Raymond Ngodrii Tiakl a uluuchais el uaseng ngka kid el Mister Tiakl me a Mister Andy Mesubed me a lechub e ng Andy Lai a kikeder er a lomes er ngka kid el Mister Chen er sel apartment er ngii er a bdelulachang er a bita er a Sunset Park. Te dirrek el ouchais el uaseng ngka kid el mechas er a Mister Tiakl a lekong uluuchais er a rebulis el uase ngka kid el rubak er ngii a dirrek el mle part er tia kid el kidnapping er ngka kid el Mister Cheng. A Mister Cheng a dirrek el ngar er a Interpol Red List el chad er a Sina a osiik er ngii el mo er a kerrekeriil er a beluu er a Sina. Me a lsekum ng kau me a lechub e ng ngar er ngii a rechad el mo dongelterir, ng ngar er ngii a information er tir el sebechir el ngosuterir a rechad er a blil a bulis, e moutekangel el omekedong er a 911, me a lechub e ng 488-1422, me a lechub e ng 488-5000. A uchei er a bo kungesimer er tia el meang el chais er chelecha el sils, e ng kmal soak el di congratulate er a Randy Rani, el ngii er chelechang a acting chief er a EPFM, e kmal aiamar er a kmal meketeket el taem el di mo oltobed a meang el chais, me ng mo ousubes, e ng di chelecha el mong, e ng mo bek el week el mo sebechem el tune in, e kuk omes a meang el chais er a TMC. Me a le uaisei, e kom kmal mesa el me tune in er a TMC, e please drive safe and buckle up.